Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahman wa amalan bihi birahmatika ya arhamar rahimin. Pertama sekali, yang perlu kita lakukan adalah syukur. Syukur atas nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Badan sehat, nikmat Allah. Kemudian, razaki lancar, nikmat Allah. Bisa jo muluik mangunyah makanan, nikmat Allah. Yang labiah pantiang bana, Allah takdirkan malam kini, kok iyo memang sasuai dengan rumus yang lah dibuek oleh Imam Ghazali tersebut, kok dimulai Ramadan hari Jumat, mako kemungkinan malam Lailatul Qadarnyo, yaitu pada malam 27 hari kini. Kalau memang sasuai Allah takdirkan, mako dapek pulo nikmat yang paling gadang, yaitu bisa menghidupkan malam Lailatul Qadar. Nikmat pai ka surau ko memang luar biaso. Ingin carito tentang nikmat ka surau ko. Cubo awak ituang kini yang ado di Tanjuang Barulak ko, barapo banyak urang yang takalok di rumah ni? Ha, banyak. Ma banyak dari urang pai ka surau? Banyak takalok. Barapo nikmat gadangnyo Allah Ta'ala mudahan langkah kaki, sehatan badan, diagiah kesempatan, takdir kini bisa untuak hidupkan malam Lailatul Qadar. Minimal bisa menghidupkan 10 akhir Ramadan. Berarti kito yang ado di surau ko urang-urang yang taat kepada Rasulullah. Karena Rasulullah yang suruah kito untuk menghidupkan 10 akhir malam Ramadan. Dan Rasulullah pun dapek perintah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mako, urang yang ka surau malam kini ko urang yang taat juo kepada Allah Ta'ala. Ha, iko nikmat yang paling gadang. Barapo banyak urang mangaji, tapi ndak sempat untuk malaksanakan kaji. Ha, kito lah sudah mangaji, alhamdulillah lah baramal lo. Sumbayang tarawih 20 rakaat, bayang lah tu. Barapo kali sujudnyo tu? Sarakaat duo kali sujudnyo. 20 rakaat, 40 kali sujud. Tambah witir. Berarti 46. Ha, 46 kali sujud. Ditambah salat Isya. Delapan kali lo. Berarti alah 54 kali sujud kapado Allah Ta'ala. Jadi, nikmat sujud ko adalah nikmat yang paling gadang. Beko di akhirat, kito akan marasokan bahwasanyo, "Alhamdulillah, ya Allah, alah Engkau takdirkan kaniang ko untuk sujud kepada Engkau." Iko nikmat. Yang pertamo, syukur dulu. Alhamdulillah. Kemudian yang kedua, raja, berharap kito kepada Allah Ta'ala, hendaknyo nikmat yang Allah agiahan pado malam hari kini ko, Allah tetapkan nikmat ko sampai akhir hayat kito. Nikmat yang Allah agiah pado malam hari kini, mudah-mudahan Allah Ta'ala tetapkan ke dalam hati kito sampai akhir hayat kito. Amin. Ya Rabbal Alamin. Yang samo-samo kito hormati, guru-guru kito, Angku Mudo Mangkuto Ahmad Syarif, kemudian kepada seluruh khalifah, baik yang laki-laki maupun perempuan, kemudian seluruh kepada jemaah yang tidak bisa ambo sebutkan satu persatu. Mudah-mudahan kito sadolah yang ado di surau ko, Allah Ta'ala limpahi rahmatnya. Dan tak lupo pulo, iko berkat salah satunyo asbab daripado guru kito, yaitu Abuya Karimuddin Pakiah Batuah. Mako daripado itu, sebagai murid yang bisalah dikatokan murid yang berbakti kepada guru, kita doakan guru kita. Al-Fatihah. Amin. Murid yang paling berbakti kepada guru bukan murid yang acok datang kepada pengajian. Murid yang paling berbakti kepada guru bukan hanyo murid yang elok kepada gurunya, tetapi murid yang paling berbakti kepada guru adalah yang mengamalkan kaji yang diagiah dek gurunya. Iko yang murid yang paling berbakti. Mako, siapo-siapo yang sudah menjadi murid daripada Abuya kito, hendaknyo kaji yang alah beliau sampaikan diamalkan, sehingga itu beko yang akan membawa kito kepada barisan orang-orang yang soleh di Yaumul Mahsyar itu. Karena kolbu ka kolbu ko nyo saliang ikek maikek, saliang kaik bakaik. Ha, sia guru awak? Angku Karim. Sia guru Angku Karim? Angku Buya Labai Sati. Sia guru Buya Labai Sati? Oh, Buya apo? Ja'far Pulau Gadang. Siapo guru Buya Ja'far Pulau Gadang? Sampai ka ateh, sampai beko kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mako beko akan berado di balakang barisan Rasulullah beko. Ha, tapi ndak bisa ngaku-ngaku doh. Ha, misalnya tibo bisuak di Padang Mahsyar, tibo gitu. Oh, baa kok di siko baris wak, Buya? Awak situ lah baris wak, Buya. Awak kan murid Buya. Kecek Buya, ali baa ma kaji ambo patang di dunia. Sudah ambo mati tang, cek Buya. Eh, iyo lupo, Buya. Ah, tu makonyo barisan di sinan, cek Buya. Ane siko nan murid-murid yang maamah kaji ambo se siko baris, cek Buya. Ah, mudah-mudahan kito ndak model tu bisuak doh. Hendaknyo iyo di balakang Buya awak, Pak. Amin. Ya Rabbal Alamin. Ko doa mustajab ko Lailatul Qadar ko. Nah, kito doa samo-samo, barapo banyak doa yang dipanjatkan tadi, mudah-mudahan Allah Taala kabulkan. Nyo bara minik ko, Ngku? Sampai sudah. Siap dak siap-siap. Unlimited. Sabanyak nyo dapek di ustaz tu, ndak nyo dapek tu. Awak mangaji ndak lamo-lamo doh. Kito mangaji paling kurang satangah jam se lah. Ha, ndak usah lamo-lamo. Paling kurang satangah jam. Buliah tanyo jawek, pinjam banyak-banyak nah. Kok nak dapek jawek dek ambo? Ambo tanyo ka tuanku ko. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Kito lah tibo di akhir bulan Ramadan. Kini termasuk malam yang ganjil, malam ke-27 bulan Ramadan. Mako, kato Nabi, urang yang dak dapek rahmat di bulan Ramadan ko, iko urang yang paliang calako. Ma banyak rahmat yang turun di bulan Ramadan atau bulan yang lain? Mako banyak rahmat di bulan Ramadan. Kok dak dapek nan sabanyak tu rahmat di bulan Ramadan ko, ah, iyo tando urang cilako. Tapi urang-urang ka surau ko indak nampak. Salah satu bukti rahmat yang Allah agiahan kapado urang di bulan Ramadan, Allah mudahkan nyo untuak ibadah di surau. Ha, dan alhamdulillah kito yang ado siko dimudahkan dek Allah Taala ibadah. Ha, mudah-mudahan awak termasuk urang yang dapek rahmat tu. Kemudian malam akhir ko berhubungan dengan masalah Lailatul Qadar. Dan malam Lailatul Qadar tu sangaik berhubungan dengan turunnyo Al-Quran atau namonyo Nuzul Quran dek kito. Kato Allah Taala dalam Quran, "Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Quran." Bulan Ramadan yang Allah turunkan di dalamnyo Quran. Ditambah ayat yang lain yang dibaco oleh imam kito tadi, "Inna anzalnahu fi lailatil qadri." Sesungguhnyo Kami menurunkannyo Al-Quran pado malam Lailatul Qadar. Mengenai malam Lailatul Qadar, banyak babeda ulama tentang masalah bilo malam Lailatul Qadar. Tapi kesimpulannyo adalah pado malam-malam yang ganjil sesuai dengan isyarat Nabi, Dan selalu baganti satiok tahunnyo, baubah-ubah. Nah, itu yang pertama. Yang kedua, apo yang harus kito lakukan di malam Lailatul Qadar ko? Apo yang harus dilakukan oleh seorang umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pado malam Lailatul Qadar atau pado malam ganjil 10 hari akhir bulan Ramadan atau pada malam nuzul Quran? Apo yang harus kito lakukan? Nah, itu yang paling penting. Lailatul Qadar tu, kata Allah Ta'ala, khairun min alfi syahrin, lebih baik daripado 1000 bulan. Maksudnyo, 1000 bulan kito baramal, puaso di siang harinyo, solat sapanjang malam sampai subuah, dipakai dengan amalan hanyo duo rakaat di malam Lailatul Qadar, lebih baik amalan duo rakaat malam Lailatul Qadar daripado 1000 bulan tadi baibadah sajo. Nah, itu pertimbangan. Nah, bahkan di dalam tafsir yang ditulis oleh Ibnu Abdissalam, kato beliau, satu subhanallah saja diucapkan di malam Lailatul Qadar, subhanallah, jawab, zikir kepada Allah Ta'ala, itu lebih baik daripada ucapkan subhanallah, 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 subhanallah selama 1000 bulan. Ha, itu perbandingan amalan di malam Lailatul Qadar. Ha, itu luar biasa. Dan malam Lailatul Qadar hanya khusus, eksklusif, VVIP, hanya untuk umat Nabi Muhammad. Dak ado umat lain dapek malam Lailatul Qadar. Khusus hanya umat Nabi Muhammad. Apo sebab turunnyo ayat "Inna anzalnahu fi lailatul qadri"? Di dalam tafsir Sawi disebutkan situ, katiko Nabi bacarito dengan para sahabat, kemudian kato Nabi, ado urang dulu di Bani Israil rajin ibadah. Siang harinyo inyo jihad fi sabilillah, malam harinyo qiyamul lail sampai subuah. Salamo 1000 bulan nyo lakukan ibadah tu. Mako heran sahabat, takjub, "Wih, luar biasa dek urang Bani Israil, ya Rasul." Garo-garo model iko ko, Allah Ta'ala turunkan ayat tu. Apo kato Allah? "Lailatul Qadri khairum min alfi syahrin." Saketek ibadah di malam Lailatul Qadar bisa mengalahkan amalan urang Bani Israil tadi. Iko asbabun nuzul ayat Al-Qadar. Kemudian, bagaimana proses turunnyo, proses peristiwa yang terjadi di malam Lailatul Qadar ko, ambo akan ceritakan saketek. Hadis yang diriwayatkan oleh Syekh Abdul Qadir Al-Jilani dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu di dalam kitab Siyarus Salikin fi Ibadati Rabbil Alamin yang dikarang oleh Syekh Abdul Somad Al-Palembani, dijelaskan situ tentang peristiwa pada malam Lailatul Qadar. Peristiwanya seperti itu. Secara singkatnya, di malam Lailatul Qadar, maka Allah Ta'ala perintahkan Jibril bersama 70.000 malaikat rombongan Jibril untuk datang ke dunia. Dari Sidratul Muntaha, Jibril beserta rombongan malaikat, berapa banyaknya tadi? 70.000. Nah, datang ke dunia. Mambaok bendera yang terbuat dari nur cahayo. Tibo di dunia, beko bendera tu diletakkan pado ampek tampek. Yang pertamo, di Ka'bah. Yang keduo, di kuburan Nabi, makam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ketigo, di Masjid Baitul Maqdis yang ado di Palestina. Dan yang keampek adalah di Masjid Tursina. Di Masjid Bukit Tursina, ampek tampek. Setelah malaikat Jibril dengan rombongan tadi, ketuanyo malaikat Jibril, rombongan 70.000, alah dilatakan bendera di ampek tampek tadi, mako kato malaikat Jibril, "Tafarraqu, berpisah kalian." Mako bapisahlah 70.000 malaikat tadi kaliling dunia. Lai ado umat Nabi Muhammad situ, akan dijumpai dek malaikat tadi. Manga malaikat tu nyo? Satu, mengucapkan salam kepada urang tadi. Mendoakan urang tadi supayo diampuni dek Allah Ta'ala. Lai ado rumah, biliak, kemudian kapal, pesawat, dan segalo macam yang ado situ orang mukmin laki-laki atau mukmin perempuan, mako malaikat rahmat tadi yang 70.000 tu akan masuak di sini, mengucapkan salam pada orang tadi. Sampai bilo iko terjadi? Hatta matla'il fajri, sampai bisuak subuah. Nah, jadi malam ko, kalau memang ko terjadi malam Lailatul Qadar pada malam hari kini, cuman turunnyo ndak tahu. Apokah jam 12 malam beko turunnyo Jibril jo rombongan, atau jam 1 malam, atau kini lah turun, wallahu a'lam. Pokoknyo turun. Sampai bilo? Menyebar seluruhnyo sampai subuah. Mako penuhlah saat itu dengan rahmat Allah Ta'ala. Tandonyo. Nah, yang bisa mancaliak, kito bisa ndak mancaliak malaikat? Tuh. Malaikat Izrail lah ka mati bisuak? Nah, nampaknyo lai. Nah, sakali tu awak caliak malaikat. Nah, kalau kini ndak nampak doh, tapi binatang nampak ndak malaikat? Nampak. Makonyo pado saat malam Lailatul Qadar tu, katiko malaikat turun, seluruh anjing yang ado di dunia ko ndak akan ado menggonggong. Aniang sajo. Nah, itu salah satu ciri-ciri. Ciri-ciri yang kedua, malam itu ndak angek, ndak pulo dingin, sedang keadaan malam. Dan ciri-ciri yang ketigo, pado pagi hari, bisuak pagi, matohari itu ndak akan bersinar karena agak redup sinarnyo. Padahal ndak ado awan manutuiknyo, tapi redup. Ado yang mangecekan itu karano terhalang dek malaikat. Mako sinar tadi ndak sampai ka awak tu, redup sinar. Tu ciri-ciri malam tu. Penuh rahmat. Mako saat itu, setelah malaikat Jibril dan 70.000 rombongan tadi selesai, alah nio subuah hari urang tu barangkek pai ka langik dunia, langik partamo. Tibo di langik partamo, ditanyo dek malaikat panjago langik partamo. Kato malaikat tu, "Ha, a yang tajadi?" kecek malaikat. Jawek Jibril, "Malam ko Lailatul Qadar, khusus untuk umat Nabi Muhammad." Mako malaikat langik partamo pun akan mengucapkan tasbih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karano bersyukur atas nikmat yang Allah berikan pada umat Nabi Muhammad. Kemudian rombongan tadi naiak lo ka langik kaduo. Malaikat langik partamo ikuik rombongan. Sampai langik katigo, langik kaampek, langik katujuah, lah bakumpua saluruah malaikat tu langik katujuah, saluruah panghuni langik tu bakumpua sinan. Tibo di langik katujuah tu, tadangalah tasbih malaikat tadi oleh arasy Allah Subhanahu wa Ta'ala. Arasy ko makhluk yang paling gadang Allah ciptakan. Ha, letaknyo setelah langik katujuah. Bantuaknyo wallahu a'lam, ndak tahu kito. Kemudian katiko tu, apo kato Jibril? Kembali, "Irji'u ila makanikum." Wahai seluruh malaikat panjago langik, baliak kalian ka tampeknyo. Mako kembalilah malaikat tu. Malaikat langik partamo baliak ka langik partamo, malaikat langik kaduo baliak ka langik kaduo. Baliak sadolah. Tingga Jibril dengan 70.000 rombongan. Mako saat itu arasy Rahman itu nyo bertasbih kepada Allah Ta'ala. Maka Allah berfirman kepada arasy, "Wahai arasy, engkau benar. Bahwasanya malam ini aku berikan rahmat kepada umat Nabi Muhammad. Kalau umat Nabi Muhammad pada malam tu orangnyo soleh, mako ambo berikan inyo rahmat. Kalau orangnyo ndak soleh, mako akan ambo berikan syafaat." Nah, satu, kalau yang ditemui pada malam hari tu umat Nabi Muhammad tu orangnyo soleh, dapek rahmat dari Allah. Kalau orangnyo fasik, tidak soleh, mako akan dapek syafaat karano bonusnyo Lailatul Qadar. Nah, luar biasanyo malam Lailatul Qadar. Dan ado ciek lai, iko yang berhubungan dengan kaji kito, yang terakhir. Peristiwa turunnyo Jibril alaihissalam dengan malaikat, tidaklah seseorang yang dijumpai oleh Jibril, kecuali Jibril akan bersalaman dengan orang tadi. Tu baa caro awak tahu tu Jibril salaman jo awak? Berarti awak sadang sumbayang tu mode konggo je kan? Nak disalam awak dek Jibril je kan? Oh, bid'ah tu awak buek ko sumbayang mode tu. Nabi pernah maaja. Tando urang yang disalami dek Jibril, satu, bergetar kuliknyo. Keduo, bergetar hatinyo. Yang katigo, kalua aia mato. Tigo tando. Tando urang yang disalami dek Jibril di malam Lailatul Qadar, satu, bergetar kuliknyo. Yang keduo, bergetar hatinyo. Yang katigo, kalua aia mato. Tapi nak bergetar dek karano bali. Ko kalua lo aia mato, baa nangih salami di Jibril, eh. Padahal nyo mamikian baju rayo kan. Dek dak dapek bali baju rayo nyo, be manangih malam ko kan. Ha. Nah, salaman di Jibril lah tu. Ndak, ndak yang model tu nyo doh. Sekali terjadi tu, Ustaz. Hah? Sekali terjadi tu. Maksudnyo? Bergetar, menangis waktu sasiriko tu. Ah, kalau lah hati yang bergetar, mato pasti keluar aia mato. Kalau hati nan bergetar, aia mato pasti keluar. Contoh, katiko ado urang yang paling awak sayangi maningga dunia, kan manangih awak kan? Iya. Sabalum tajadi manangih tu, hati awak tu sadiah lo. Iya. Nah, hati yang pertamo lo, baru keluar aia mato. Iya, hati. Nah, itu malam Lailatul Qadar. Yang ingin ambo sampaikan nan inti bana, baa caronyo kito bersiap-siap untuk menerima salam daripado Jibril tadi. Ha, ko yang ingin ambo sampaikan sabananyo. Ha, yang tadi itu mukadimah, eh. Ha, ko nan kaji awak. Lah lalok. Ha, tu dia. Nah, lalok. Anak lalok je bola. Ndak, ndak, jan, jan. Yang lalok tu ndak dapek tu doh. Menunggu salam malaikat Jibril. Ha, menunggu salam malaikat Jibril di alam mimpi, kan. Nah, apokah seluruh urang disalami dek Jibril? Nah, apo pertanyaannyo? Apokah seluruh urang salami dek Jibril? Kalau seluruh urang disalami dek Jibril, malam tu manangih urang sadunia ko sado. Ha, ndak. Tidak seluruh urang disalami dek Jibril. Hanya orang-orang tertentu yang disalami oleh Jibril. Siapakah orang itu? Nah, ko. Satu, Jibril ko adalah malaikat. Malaikat ko terbuat dari apo? Dari nur. Nur ko artinyo apo? Cahaya. Ndak Nur Laila tu kan? Cahaya. Jibril tu terbuat dari cahayo. Mako cahayo hanya bisa manangkok pun dengan cahayo. Cahayo bisa ditangkok dengan cahayo. Tubuah awak, awak kan tu ado tubuah. Ado tubuah jasmani, ado tubuah rohani. Nah, ado ndak di antaro duo tubuah tu yang ado cahayo di dalamnyo? Yang rohani, Wak. Nah, di ma lataknyo tu? Ah, di hati, di kolbu. Situ latak cahayo tu. Nah, berarti satiok manusia tu punyo cahayo di dalam kolbunyo. Hati tu bahaso Arabnyo kolbu. Ambo katokan kolbu sajolah. Satiok manusia ado cahayo di dalam kolbunyo katiko nyo lahia. Sadonyo dapek. Dapek sadoalahnyo. Kualitasnyo samo. Tetapi dek karano lamo kito iduik di dunia ko, nan cahayo tadi tu lah talampok-lampok. Dek a talampoknyo? Dek doso. Sahinggo camin cahayo tadi nak mamancarkan sinar. Makonyo alah, ado nan lah buram, ado nan lah baluluak, ado nan lah babintiak-bintiak itam. Lai nampak jo cahayo tu lai? Indak nampak. Baa caronyo supayo cahayo ko nak nampaknyo liak? Urang yang kolbunyo masih tatutuik dek doso, alun bacahayo kolbu tu katiko malam Lailatul Qadar, mako sampai bilo pun Lailatul Qadar, nyo ndak akan dapek salam dari Jibril alaihissalam. Ha, ko bahayonyo. Berarti urang yang dapek salam dari Jibril hanyo urang yang kolbunyo bacahayo, yang tarang bandarang cahayo tadi. Ai nampak dek Jibril. Jibril mancaliak tu jo cahayo. Cahayo tu mancari nan bacahayo. Kalau bacahayo, kolbu tu nampak jo. Ah, tu apai di sinan. Oh, itu kolbu cahayo. Ah, salamanlah ciek tu, Jibril. Nah, baa caronyo manghilangkan kalam di kolbu tadi? Itulah caronyo dengan kito mangaji tarikat. Nah, mako, partamo sakali urang masuak tarekat tu taubat. Yang taubat iko ko lah yang akan manghilangkan dabu-dabu hitam yang ado di kolbu tadi. Setelah taubat, iduik zikir tadi di dalam kolbu. Zikir tu kalau iduik nyo mah, bacahayo nyo. Kan awak nak nampak sajo, mako ndak tahu ado. Kalau iduik zikir dalam kolbu seseorang, mako kalua cahayo dari kolbu ko. Cahayo yang kalua dari kolbu ko yang maapuih daripado debu-debu hitam yang ado di kolbu tadi. Nah, tapi cahayo satiok urang yang iduik tadi beda, babeda cahayonyo lai. Ado nan iduik mati, iduik mati, iduik mati, sia lai nan iduik tadi. Ado yang iduik sataruih cahayo di kalbunyo, ndak mati-mati. Ado nan iduik tapi lampunyo 5 watt nyo. Ado lo nan iduik tapi model matahari tarangnyo. Ha, tu nampak di Jibril tu. Dari langik se lah nampak langsuang. Siapo yang hamba Allah Taala ko yang iduik cahayo. Nah, itu yang nyo kaja di Jibril. Nah. Sampai mano tadi? Nah, iduik cahayo. Mako, setelah hati tadi iduik zikirnyo yang alah diagiahan, ditalkinkan dek guru kito, dengan zikir itu tulah awak manunggu salam dari Jibril alaihissalam. Dengan zikir tadi. Mako daripado itu, seluruh rangkaian amalan di malam Lailatul Qadar, baik itu bentuknyo solat, atau bentuknyo baco Quran, atau bentuknyo zikir basamo. Ingek, sabalum mulai takbiratul ihram, iduikan cahayo di dalam kalbu. Sabalum mulai takbiratul ihram, iduikkan zikir di dalam kalbu. Jo zikir tu nyo samayang. Ulangi, sabalum mulai takbir untuak samayang, mako iduikkan zikir di dalam kalbu tu, artinyo iduikan cahayo lu. Jo cahayo tu awak samayang sampai sudah. Sabalum mulai baco Quran, mako iduikkan zikir di dalam kalbu, jo cahayo zikir tu awak mulai baco Quran. Rahasionyo, jikalau kalbu tadi iduik zikirnyo, bacahayonyo dengan cahayo zikir, mako saat itu dibaco Quran, mako nur cahayo hidayah Quran tu nyo masuak ka dalam kalbu. Ulangi. Kalau cahayo zikir di dalam kalbu tadi iduik, kemudian dibaco Al-Quran, mako cahayo hidayah Quran tu akan masuak ka dalam kalbu, sehinggo kito paham apo yang kito baco, walaupun tak paham bahaso Arab. Tapi Allah agiah pemahaman. Pemahaman, ya. Maksud daripado ayat-ayat Quran. Kenapo seperti itu? Karano Nabi waktu di Gua Hira, lain dibacoan dek Jibril lah. Pakai karateh Jibril baco ka Nabi, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Indak pakai karateh. Tapi nyo instalkan dek Jibril ka dado Nabi Muhammad cahayo Quran tu, sehinggo Nabi Muhammad bisa. Nah, dan iko dijelaskan oleh Imam Jalaluddin As-Suyuti dalam kitabnyo Al-Itqan fi Ulumil Quran. Jadi, proses wahyu tu turun, masuak langsuang ka dalam dado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, kato Allah Taala dalam Quran, "La tataharrak lisanaka lita'jala bih, inna alaina jam'ahu wa qur'anah, fa idza qara'nahu fattabi' qur'anah." Nah, kecek Allah Taala, "Jan garak-garakan lidah untuak mahapa Quran. Kami yang akan masuakkan ka dalam dado engkau, wahai Muhammad." Nah, iko yang menunjukkan. Nah, mako seluruh rangkaian di dalam peristiwa itu dihiduikkan zikir di dalam kalbu dengan amalan Lailatul Qadar, mako tu basinarlah, bacahayolah tubuah tadi dengan cahayo nur zikir. Mako saat itu datang malaikat Jibril yang terbuat dari nur, nur bertemu dengan nur, mako bergetarnyo nur dalam kalbu. Karano baa? Karano nyo install dek Jibril alaihissalam. Kalau basobok Jibril dengan orang mukmin, laki-laki mukmin, perempuan yang hatinyo iduik cahayonyo, datang Jibril membawa cahayo rahmat, nyo install dek Jibril, ya. Nyo, apa namo, nyo cas, ibarat HP nyo cas dek Jibril. Kuat cak Jibril. Kalau bahaso awak di suraunyo, nyo tawajuhan dek Jibril katiko tu. Nyo tawajuhan dek Jibril kalbu tu. Mako bergetarlah kalbu tadi, kalua aia mato. Itu penyebab. Nah, bagi urang tarekat yang lah mangambiak zikir, yang lah mangambiak jalan baiat tarekat, seharusnyo iko yang menjadi pedoman amalan di malam Lailatul Qadar. Maksudnyo, hiasi seluruh amalan Lailatul Qadar ko dengan cahayo zikir tadi. Nah, jo iko lah nyo sobok. Kalau ndak pacayo, cubo lah. Ha, kalau nangih-nangih surang sajo, kalau mah dek. Insya Allah, mudah-mudahan kito yang ado siko Allah Taala barikan kemudahan untuk melakukan itu. Amin. Ya Rabbal Alamin. Ya. Apo yang terjadi? Apo yang terjadi kalau memang kito mendapatkan hadiah seperti itu? Bergetar ati wak katiko malam tu, kemudian bacucuran aia mato. Ah, hubungannyo jo kaji, mako hubungannyo adolah Allah tambahkan kaji katiko itu. Allah tambahkan pemahaman zikir saat itu kapado kito. Ibaratnyo ditingkekan zikir wak dek Jibril. Nah, dak mursyid maningkekan zikir wak lai doh, tapi Jibril yang mangangkekan zikir wak tu atas izin dari Allah Taala. Mako pemahaman zikir saat itu tu, makonyo urang suluak banyak di bulan Ramadan untuk mancari yang tadi. Nah, di 10 hari terakhir ko biasonyo 10 hari terakhir ko, saat itu banyak nan jadi khalifah. Nah, banyak nan calon jadi mursyid. Artinyo, tibo isyarat kapado guru, ah, ko jadi khalifah, so. Karano baa, zikirnyo nyo tingkekan dek Jibril alaihissalam pas bertepatan di malam Lailatul Qadar tu. Nah, jadi itu hubungannyo Lailatul Qadar, nuzul Quran, dengan amalan kito di dalam tarekat Naqsabandiyah. Nah, itu hubungan. Nah, sampai situ nyo. Nah, sampai jam 6. Rasonyo, raso 5 minik baru, ya. Iyo, rasonyo. Ya. Rasonyo gitu. Nyo awak jo raso-raso ko lah pagi sari ko dek. Jadi setengah jam, ya. Iyo, raso 5 minik baru. Tunggu lu. Ah, sampai di situ. Sampai di situ, mano nan ragu, silakan tanyoan lu. Sabab iko amalan nan ka awak pakai. Nah, ambo ndak bacaramah doh. Ambo maingek-ingekan kambali kaji yang lah dibaok dek guru kito, hendaknyo kito baok tu di dalam Lailatul Qadar. Nah, sampai situ lu. Mano rasonyo yang ragu, ambo silakan untuak batanyo. Kalau ndak dapek tanyo dek ambo, ambo tanyo ka tuanku masyarakat. Kalau minta kopi lah, Pak. Awak numpang dulu, ya. Ustaz. Caro mailang debu di anu ko, Ustaz, di kalbu ko, cukuik jo tobaik nasuha tu, Ustaz. Tobaik tu. Nah, ado camin. Nah, ko sasuai dengan apo ko? Pertanyaan tadi yang buek model misalnyo, ado camin. Camin tu awak agiah luluak satiok ari. Awak agiah luluak. Agiah luluak camin. Lah asa taba luluaknyo, Pak. Lah kareh. Lah kareh luluak, lah taba di camin tu, lah 10 senti taba luluak di camin tadi. Sudah tu, dengan sakali awak barasiahan camin tu, bisa ndak ilang luluak tadi? Bara kali awak harus barasiahannyo? Acok-acok. Mako, baa caro, apokah cukuik dengan tobat nasuha ilang tu? Ah, caliak lu bara gadang luluak e. Bara banyak e luluak di dalam kolbu tu, tu harus sabanyak itu lo kapasitas tobat e. Dan itu harus banyak lo hendaknyo kapasitas zikir. Tobat ko pambarasiah. Zikir ko, anu, paiduikan cahayo. Iduikan cahayo barasiahannyo. Model itu karajo tadi. Iduikan cahayo barasiahan, iduikan cahayo barasiahan, iduikan cahayo barasiahan. Lamo-lamonyo kan barasiah. Tergantung bara banyak e debu yang ado di kolbu tadi. Nah, tu beda-beda masing-masing urang. Ado nan sahari iduik lah tu. Barasiah tu. Ado nan lah batahun-tahun suluak, ah, baru barasiah. Iyo, babeda-beda. Nah, masing-masing urang beda-beda, Pak Sultan. Nah, tergantung daripado kekotoran di dalam kolbu. Dan tergantung apokah dengan kolbu yang taba banyak tu, berarti lamo dosa. Ko ado lo sampai 80 tahun tu, ndak barasiah-barasiah, ha, berlakulah situ hukum kudratullah. Kalau Allah berkehendak dalam sehari selesai, selesai sadonyo. Kalau jo kain lap barasiahnyo tu iyo. Tapi kalau jo apo? Jo namonyo tu, jo gerinda barasiahnyo capek ndak? Ha, kok nyo agiah dek Allah Taala gerinda tobat tu selesai dek langsuang. Nah, mako itu pun tergantung dengan Allah Taala. Fa'alu lima yurid. Allah berkehendak semaunya. Nah, mako tergantung keikhlasan urang tadi. Semakin ikhlasnyo, mako semakin barasiah. Ah, bukti ikhlas tu, bukti ikhlas tu, salah satu ciri-ciri urang ikhlas, ya. Ujan dak ujan ari, tibo waktu mangaji, nyo mangaji. Ha, ko ciri-ciri salah satunyo, tapi apokah mesti urang model ikhlas? Ndak lo doh. Salah satu cirinyo, yang ikhlas ko nan tahu tu awak jo Allah Taala nyo. Ha, cuma salah satu cirinyo, pertamo istiqomah dalam beramal. Kaji yang disampaikan dek guru tu acok diulang satiok sudah sumbayang. Minimal satiok sudah sumbayang baulangan. Atau nio ka sumbayang baulangan satiok tu. Acok dicasnyo kolbu tadi. Nak supayo iduik jo lampu tu nak jadi 300 watt kan tarang itu. Ha, kalau lah tarang bana itu bisa, baru bisa nyo manarangan urang lain kan. Ha, mako Lampu limo banyak lah. Yo. Kalau lah landoknyo, baa caronyo ka manarangan? Nah, itulah kiro-kiro Pak Ustaz. Logikanyo model itu. Ustaz, kami kan agak kurang-kurang menangkap nih, Ustaz. Jadi yang inti atau hakiki dari keutamaan Lailatul Qadar ni apa, Ustaz? Terus tadi kan Ustaz menerangkan zikir atau membaca Al-Quran. Jadi amalan apa yang lebih bagus kita kerjakan di malam Lailatul Qadar itu? Sabananyo awak Yang pertama, keutamaan malam Lailatul Qadar. Jadi ya, keutamaan Lailatul Qadar itu seperti tadi kan, intinya kan, khairum min alfi syahri. Amal. Berzikir atau membaca Al-Quran atau sholat. Oh, amalannyo apa yang paling rancak pada malam Lailatul Qadar ko? Kato Imam Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin, amalan manusia ko terbagi menjadi dua. Satu amalan yang zahir, kedua amalan yang batin. Amalan yang zahir contohnyo salat, puaso, baco Quran, zikir basamo-samo, zikir kaleh, batahlil basamo-samo, itu namonyo amalan yang zahir. Sedangkan amalan yang batin itu amalan yang di dalam kolbu, yang di dalam hati. Kalau dibandiang-bandiang, mano yang lebih gadang pahalonyo, mano yang lebih gadang manfaatnyo di sisi Allah, amalan yang zahir atau amalan yang batin, mako yang paling rancak itu adalah amalan batin. Mako, banyak carito disampaikan dek Rasulullah, urang tadi alah rajin sumbayang, ujuang-ujuangnyo masuak ka narako. Dek karano apo? Sambayangnyo hanyo amalan zahir, tapi tidak dibawaan jo amalan yang batin. Contoh, sambayang karano urang lain. Riya. Nah, baa kok pai na ka surau baru Tanjuang Barulak ko untuak malam Lailatul Qadar. Wah, nak tahu kawan-kawan, nah, awak rajin. Nah, supayo nyo sabuik kawan-kawan awak rajin. Mode tu sajo niat pai ka surau, ndak ado gunonyo amalan tadi. Nol catatan di malaikat. Riya. Kecek awak, misalnyo kok sempat awak protes di malaikat, misalnyo. Malaikat, amalan mu di malam Lailatul Qadar, caliak di malaikat di buku. Ndak ado doh je. Ndak ado baa lo ko. Bazikir kami jo Tuanku Mak Syarif mah. Batahlil lo kami, sumbayang lo kami. Ado lo sumbayang Lailatul Qadar. Baa ko nak catat? Pi, ibu pai sumbayang patang ni, supayo nyo anggap rajin. Kalau nyo kecekan dek kawan ibu rajin, lah itu dapek mah, cek. Itu pahalo je. Ai catatan ambo, yo ndak ado doh, cek malaikat. Makonyo amalan batin lebih utamo. Solat diiringi dengan ikhlas, baru nyo dapek pahalo. Caro supayo ikhlas memang harus dihiduikkan nur di dalam kolbu tadi nak bisa ikhlas. Harus dibarasiahan hati supayo bisa ikhlas, karano ikhlas tu ndak bisa dibuek-buek. Tabasiak sajo di dalam hati, tabersik sajo dalam hati tu. Awak pai ka surau tu dek karano salain Allah Taala, alun tasabuikan dek muluik lai doh, takecekan di dalam hati, mako saat itu lah ikhlasnyo. Mako hati yang seperti apo yang bisa ikhlas? Hati yang barasiah. Baa caro mambarasiahan hati itu? Dengan zikir. Nah, kan ujuang-ujuang pai jo ka amalan tarekat. Nah, makonyo amalan di dalam tarekat iko adalah inti daripado ibadah. Seluruh ibadah kalau ndak ado zikir di dalam tu, ndak ado gunonyo ibadah tadi. Nol catatan malaikat. Nah, mako iko penting. Terserah apo sajo yang diamalkan dalam amalan zahir. Malam Lailatul Qadar. Baco Quran, buliah. Ma nan rancak, ma nan rancak. Ajuan sado e, tu yang paling rancak. Cuma isinyo di dalam mengamalkan zahir itu, batin pun ikut. Nah, isinyo itu yang paling penting. Bialah hanyo saketek duo rakaat sajo sumbayang, tapi hiduik zikirnyo. Solat duo rakaat diiringi dengan hati kolbu yang bersinar hidup, mako itu lebih gadang di sisi Allah Taala dibandiang solat yang hatinyo mati. Ha, itu sabananyo inti. Ustaz, boleh tambah ciek, Ustaz? Ah, boleh. Yang 1000 bulan tu, Ustaz. Lebih baik dari 1000 bulan tu. Iya. Jadi, dihitung. Misalnya setahun 12 bulan itu. Gimana, Ustaz? Iya. Berarti bara tahun tu? Oh, dibagi. 80 tahunan kalau ndak salah, ya. 83 tahun. 83, eh? Ah. 83 tahun. Nah, 83 tahun lebih kurang awak baramal. Ah, sakali awak baramal di malam Lailatul Qadar tu. Lebih baik lah nan malam Lailatul Qadar. Contoh dek apak. Duo rakaat di malam Lailatul Qadar itu lebih baik daripado awak solat duo rakaat sapanjang 1000 bulan. Mayang se, ndak makan-makan, ndak minum, ndak istirahat, mayang se taruih. Lai talok tu. 1000 bulan lamo e. Labiah rancak malam duo rakaat, malam Lailatul Qadar tu lai. Ha, itulah kiro-kiro perbandingan amalannyo. Ha, kalau dari segi rancak ndak rancaknyo, ha, ini luar biasa rancak. Kemudian, ko ado saketek yang ingin ambo sampaikan. Apakah seluruh urang dapek Lailatul Qadar tu? Ha, ko ciek. Apokah seluruh urang dapek rahmat di malam Lailatul Qadar tu? Iyo. Seluruh manusia dapek. Tapi, tidak seluruh urang bisa mancaliak tando-tando istimewa di malam itu. Iyo, ndak sadonyo doh. Contoh, sujud contohnyo, pai kalua, kiro tang karambia ko lah sujud e sado e. Ama tang karambia mau je. Kiro lah rukuak tang karambia sado e. Ha, kalau itu, iyo ciek duo urang yang bisa mancaliak. Tapi, keistimewaan malam Lailatul Qadar, artinyo rahmat di malam tu, seluruh urang dapek. Asal jan urang kapia. Urang kapia iyo ndak dapek. Nah, asalnyo mukmin, muslimnyo, beriman dengan Allah, anam rukun iman e, ha, mako saat itu dapek rahmat. Tapi yang pantiang bana bagi kito, salam malaikat Jibril tu, ha, itu yang harus awak cari bana. Karano itu tu luar biasa. Itu luar biasa. Karano sifatnyo, nyo akan menerangi kolbu awak. Ha, nyo lebih kepada amalan batin. Ha, salam dari Jibril tadi. Mau tanya, kita tahu nggak kalau kita itu dapat malam Lailatul Qadar atau orang itu tahu dapat malam Lailatul Qadar? Tando awak dapek, ya. Kita tahu nggak gitu kalau ternyata kita tuh dapat malam Lailatul Qadar, atau orang tahu nggak kalau orang itu dapat Lailatul Qadar? Tahu ndak awak? Dapek ndak ambo malam, ya? Dapek ndak malam? Tahu ndak kito dengan dapek atau ndak dapeknyo? Itu tadi tergantung masalah. Ado yang tahu, ado yang tidak. Ado yang diberitahukan dek Allah Taala, ado yang tidak. Yang penting, ha, apa yang penting? Awak beramal di malam tu. Terserahlah. Kalau lah awak isi 10 hari terakhir tu di malam ganjil tu, awak ibadah sadoalahnyo. Di antaro nan 10 tu nak ka ado malam Lailatul Qadar? Pasti ado. Mudah-mudahan katiko malam tu awak sedang ibadah. Ha, itu yang paling penting. Apokah dapek ndak dapek tu urusan beko lah tu. Yang penting di malam tu awak sedang ibadah. Sehinggo malaikat Jibril rombongan datang tu, "Weh, sedang sumbayang paja ko mah," cek Jibril. Ha, itu yang paling penting. Ha. Apo namonyo? Gadangnyo ibadah di malam itu, ha, itu yang harus kito cari. Bukan masalah menentukan dapek atau tidak dapeknyo. Itu yang paling penting. Ha, mengenai Lailatul Qadar. Atau yang lain? Jadi, kalaupun awak bertamu dengan malam Lailatul Qadar, tapi awak indak sedang ibadah, apokah dapek juo awak kelebihan 1000 bulan itu? Pas Jibril jo rombongan tibo di awak sedang lamak lalok. Ya, kalau Ha, dapek ndak awak pahalo ibadah di malam tu? Tu ndak. Cuma rahmat dapek. Karano Jibril dengan rombongan turun bawa rahmat. Seluruh umat Nabi Muhammad dapek rahmat. Di malam tu secara umum dapek rahmat. Tapi rahmat yang khusus tadi itu yang ndak dapek. Salam dari takalok. Ha, sampai takalok. Ha, namonyo ko? Fadilah ibadahnyo ndak dapek. Ha, tu rugi awak nyo. Padahal sakali dalam satahun nyo, ndak lo dapek. Ha, ndak sampai Ramadan bisuak lah mati. Ha, tu ndak ado pahalo ibadah Lailatul Qadar awak dah, yo. Ha, itu yang kito rugi. Itu yang dimaksud dengan rugi gadang. Urang sadang bagi-bagi, contoh model kini ko, urang bagi-bagi ameh, cek urang sakilo ameh sado e. Awak takalok. Pambagian sakilo ameh ko sakali satahun nyo. Awak takalok tu pas urang bagi tu. Rugi ndak awak? Rugi, di ma ka dicari sakilo ameh? Ha, lah panek awak mangkua sumua nak dapek sakilo ameh tu kan? Ha, Jadi, itulah kiro-kiro. Apo lai malam Lailatul Qadar ko, labiah lo pado sakilo ameh. Nah, rugi kito. Katonyo ciek, Buya. Ya. Misalnyo agak awak kini manunggu malam Lailatul Qadar kan. Tapi di antaro awak jemaah ko hubungan emosional awak kurang rancak, awak tu, Buya. Ya, ya, ya. Nyo sasamo jemaah, ya, jemaah lah, pokoknyo, jemaah lah kan ado yang kurang lamak. Lai dapek jo, Wak. Pas. Josia indo, Josia indo jadi uni. Kecil sih lah kau ni jadi uni. Atau itu, Iyo. Paliang surang tu nyo, Basutan. Pas tibo Jibril jo rombongan tu sadang bacakak laki bini. Contohnyo, badarai-darai piriang, Jibril tibo badarai piriang. Lari malaikat dek. "Baa kok lari?" kecek Jibril. "Tu paja sadang bacakak," kecek malaikat kan. Apokah urang model tu dapek malam Lailatul Qadar? Itu tadi. Jadi, ameh ditingganyo dek kampung. Di bawah ameh liak. Kabur, kabur urang sadang cakak. Sesuai dengan hadis yang kita sampaikan tadi, kalau ado di malam tu urang tadi fasik, nah, itu kan salah satu urang fasik tu. Nah, sedang bacakaknyo di malam tu, hati sedang ndak baelok. Nah, apokah urang tadi dapek rahmat? Rahmat ndak dapek, tetapi syafaat dapek. Nah, mudah-mudahan di malam tu damai se nyo langsuang sudah malaikat Jibril tibo tadi. Nah, itulah damai. Damai se lah bang, bisuak urang ka rayo, cek. Oh, iyo ndak. Kalau awak ndak damai dah bang, nak bang balian awak baju rayo dah, cek kan. Akhirnyo damai dek karano rahmat malaikat yang bawa tadi. Cuma, kapasitas rahmat itu ndak sabanyak urang yang damai. Nah, dapek juo pi saketek tu. Nah, ndak sakilo dapek ameh tu. Sano, saujuang kuku peknyo, ha, ko. Jadilah tu, yang penting dapek jo. Daripado indak. Daripado indak. Yang menyeluruh, ado rahmat yang menyeluruh. Tapi ado rumah-rumah yang malaikat ndak nio masuak ka dalam. Maksudnyo, malaikat Jibril dengan rombongan tadi tidak akan masuk ke dalam rumah yang di dalam rumah tu ado satu anjing. Di dalam rumah, di dalam rumah, ya, ndak di lua rumah doh. Di dalam rumah tu ado anjing, satu. Yang keduo, ado babi. Yang ketigo, ado patuang. Nah, bukan boneka, patuang. Nah, misalnyo patuang gajah, patuang binatang, atau patuang urang dalam rumah tu. Nah, yang ketigo. Yang kaampek, ado barang haram di dalam rumah tu. Nah, barang haram tu contoh mode narkoba. Narkoba tu, pokok yang diharamkan di dalam agama. Ado di dalam rumah tu. Permainan-permainan, permainan setan seperti seruling, seruling tu kan permainan setan tu. Ado dalam rumah tu. Seruling tu kan permainan setan. Ado ulama yang mengharamkan seruling. Nah, ado ulama yang mengharamkan seruling salah satu. Seruling, saluang. Saluang model itu kan. Nah, di malam tu anjakan sabanta tu. Anjakan sabanta. Ko lah pagi ari, masuaklah rumah. Sakurang-kurangnyo kan model itu. Ado juo. Nah, jadi itu rumah yang ndak dimasuki dek malaikat rahmat tadi. Tapi kalau malaikat Israil, oh, masuaknyo. Jan bapikia lah model tu ko. Supayo ndak masuak malaikat Israil, bawa anjiang dalam rumah je. Ndak ado, ado anjiang, ndak ado anjiang, nyo masuak malaikat Israil. Kan ado lo nan model tu, kan. Siap awak, Mak. Kalau ado anjiang tu ndak tibo malaikat maik deh. Nah, itu. Awak anjo urang mudo, Pak Ustaz anjo. Lah sampai awak, lah sampai. Sampai kami dulu itu lo pangana kami katiko kaji ko disampaian. Berarti bisa masuak anjiang rumah, kan? Masuak aja malaikat. Tapi jan, Pak Sutan. Di zaman Nabi Musa tu ado urang badoa nak mati-mati, Pak Sutan. Zaman Nabi Musa tajadi. Umat Nabi Musa tu ado badoa kapado Allah supayo panjang umua, nak mati-mati. Kironyo, panjang umua nak mati-mati ko sansaro dek. Baa ko sansaronyo? Badan lah lamah, ko lah petai-petai ka bawah. Apo namonyo ko? Alis mato ko lah panjang lah sampai. Rambuik ko lah panjang. Alah tagaletak se urang di nagari tu, ndak ado tampek mamijak kecuali urang tapijak. Saking banyaknyo urang tagaletak. Ndak bisa manga-manga lai doh. Umua lah labiah 200, 300, baa bantuak urang tu. Tapi ndak mati-mati doh. Makonyo jan mintak-mintak lo model tu. Abalang-alang malaikat Israil supayo ndak mati, ha. Ndak. Tibo wakatu itu mati, cuman awak mintak ka Allah Taala husnul khatimah. Endaknyo malam Lailatul Qadar tu awak mati. Jan dipikia lo, baa caro kalau awak mati tu, Ustaz, nyo. Kok mati awak tu, sia nan buek kue rayo bisuak, Ustaz? Ah, jan pikia kue rayo tu lai. Mati malam Lailatul Qadar itu nak cari kan. Atau mati sadang basuluak, ah, tu rancak bana. Atau mati sadang sumbayang. Pokoknyo dengan elok. Husnul khatimah. Ah. Karano awak kan ndak tahu bilo mati bana. Rahasio dek Allah Taala. Tapi biasonyo, urang mangaji ko nyo agiah tahu dek Allah ka mati tu biasonyo. Biasonyo model tu. Lah dakek-dakek ka mati tu tibo pambaritahuan dari Allah. Biasonyo model tu. Baa caro Allah agiah tahu, nyo agiah ka dalam kalbu tu. Maso bulan lai ka mati mayuang. Ha, tu biasolah siap-siap. Banyak kito caliak. Jan jauah-jauah. Yang dakek di awak se. Ha. Buya Zakaria Labai Sati yang dapek carito. Buya Zakaria Labai Sati mati katiko manyuluakan jamaah. Dan itu tarjadi di surau lamo baliau yang alah ruboh kini. Surau Tinggi yang dakek makam baliau tu. Ha, jadi katiko baliau manyuluakan urang tu, baliau lalok. Baliau lalok ndak jago-jago lai doh. Alah mandi, lah barasiah, lah bawuduak, lah sumbayang, lalok baliau. Ndak jago-jago lai doh. Nyo latakan dek jamaah ka tangah surau, nyo tutuik jo kain panjang, nyo sangko buya ko lah mati. Urang sadang baco Yasin, duduak buya ko. Ha, kecek buya, "Ambo wasiat tu deh," cek. "Ambo wasiat modeko-modeko." "Lah, dangan elok." "Ambo tiru," cek buya. Lalok buya tu liak, ndak jago-jago lai. Baru nyo kubuan elok. Dan itu kisah masyhur. Tanyolah ka anak Buya Zakaria Labai Sati tu, mungkin tahu. Atau ka jemaah. Ha, jadi memang ado urang yang Allah agiah tahu ka mati tu biasonyo. Nabi Muhammad caritonyo, kan dia agiah tahu dek Allah Taala ka mati. Minta izin lah malaikat Jibril tu. Ah, kecek Allah ka malaikat Izrail, ya. "Eh, Izrail, tibo engkau ka tampek Nabi Muhammad, kekasihku. Tanyoan ka inyo. Ambo kamari ka cabuik nyawa. Lai amuah engkau? Kalau ndak namuah, pulang liak." Itu perintah Allah ka Izrail. Kalau ndak namuah Nabi Muhammad tu mati, pulang liak. Tapi kalau iyo, cek liau lah siap liau, cabuik elok-elok bana. Ha, model tu. Sampai itu kekasih Allah. Tapi nan malaikat di langik tu alah sanang sadolah. Sampai inyo akan manyambuik Nabi Muhammad. Sahinggo sarugo di hari maningga Nabi Muhammad tu berhias seluruh bidadari. Oh, Nabi Muhammad ka tibo. Seluruh penghuni langik berhias sadolah, Nabi Muhammad ka tibo. Ha, mako seluruh penghuni bumi, malaikat penghuni bumi, sadiah sadolahnyo, alah, awak ka ditinggaan dek Nabi Muhammad. Tapi bamintak urang, sahinggo makam Nabi Muhammad yang dikubuan itu, ah, itulah jadi hadiah oleh-oleh dek penduduk bumi. Mako Imam Malik, guru daripada Imam Syafi'i, dak barani mamakai sendal salamo di Madinah. Katiko ditanyo, "Baa kok ndak pakai sendal, Buya?" Ndak pakai sendal, Buya tu kalua tu. Ah, kecek liau, pakai sendal mah. Yang di nagari ko ado kuburan kekasih Allah, iyo ndak talok mah. Kalau Imam Malik nio buang aia gadang, nio buang aia ketek, liau pai jalan ka ujuang Madinah lah, kalua nagari Madinah, baru liau buang aia. Sabab ndak barani liau doh, karano adab. Rasonyo kanai adab ko ka Rasulullah, masak iyo. Di siko ditanam Nabi, di tanah Masjidil Haram, di tanah Nabawi ko. Ah, ka buang aia mo di siko ni. Model tu adab Imam Malik. Mako di dalam riwayat, dalam kitab I'anatut Talibin, Imam Malik salamo 40 tahun bermimpi bertemu dengan Nabi satiok malam. Imam Malik salamo 40 tahun bermimpi bertemu Nabi satiok malam karena adab beliau dengan Rasulullah. Bara lamak itu mangaji lansuang. Ngaji lansuang ka Nabi. Nah, mako ndak sumbarang urang itu. Itu ndak sumbarang urang. Nah, mudah-mudahan awak hendaknyo dapek juo nak, agak sakali lah saumur iduik dapek. Amin, amin. Amin, ya rabbal alamin. Ustaz, saketek, Ustaz. Ya. Orang yang tahu, apo, Lailatul Qadar ko apo? Kan biasonyo ndak ado yang tahu doh, Ustaz. Ado yang tahu. Ah, itu baru danga dari tuanku kan. Ah, baa tu, Ustaz? Tando-tando urang dapek. Tando, ya? Ndak, maksudnyo kan, nyo tahu. Waktu kan ado tadi ditarangkan. Oh. Kalau hari pertama Ramadan, ya, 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 Jumat, insya Allah jatuhnya 27 Ramadan. Baa tu. Ya, itu Imam Ghazali tu yang buek rumus model tu. Imam Ghazali. Imam Ghazali. Dan itu tu adalah, namo istilah, perkiraan Imam Ghazali tu. Mungkin lah acok liau sobok, kalau hari ko, hari ko, sehinggo liau buek rumus. Kalau awal Ramadan hari Jumat, mako tanggal 20, malam ke-27 Lailatul Qadar. Dan itu bisa terjadi, bisa tidak. Itu sesuai jo kudratullah. Nah, kalau Allah berkehendak terjadi malam itu, terjadi. Cuma mungkin itu kebanyakan Imam Ghazali basobok. Nah, tu. Satiok mamulai hari Jumat, tetap Lailatul Qadar tu sobok di Imam Ghazali di malam 27, contohnyo. Sehingga lebih rumus model tu. Nah, itu bisa jadi. Itu kan rumus, kan? Ndak dari tuanku rumus tu lah, dari Imam Ghazali tu mah. Kami ko manyampaian sajo kan. Samo jo nan berkembang ka patang-patang ndak, Buya? Ya, ndak pernah tangah Ka kiamat lah. 15 hari ya, puaso ado kejadian. Kejadian yang luar biasa. Tapi insya Allah bisa terjadi, bisa tidak. Yang asok tadi ya, dukhan. Asok seluruh dunia ya. Nah, mulai hari puaso je kan. Tapi akhirnya ndak terjadi ya. Nah, pokoknya ndak bisa kiro-kiro ya. Terserah Allah Ta'ala terjadi, terjadi. Awak ndak itu masalah awak, masalah awak lai siap awak kok itu terjadi. Seandai kok mati awak malam kini ko, lah siap awak ka pai. Maksudnyo lah siap ka pai ko, jan dipikian urang yang ditinggaan, dipikian awak nan ka pai, dipikian. Lah urang ditinggaan kadang dipikian, "Baa awak kalau pai, Buya, anak awak ketek-ketek baru." Jan urang nan tingga dipikian. Urang nan tingga tu Allah mangameh. Awak nan ka pai awak pikian, dia siap, amalan ko lah siap lah sayo. Nah, nan ka dibaok paralu. Tapi jan lo hirau. Nah, nyo takdirkan dek Allah Ta'ala awak bisa sujud sajo untuak Allah Ta'ala, itulah nikmat paling gadang. Nah, mako jan maraso sadiah lo ko, dek amalan awak saketek lo ndak. Nah, lah bisa sajo awak pai ka surau, bisa awak sujud, itulah nikmat paling gadang. Sabab di dalam sarugo ndak bisa sujud isuak doh. Makonyo sujud di dunia ko nikmat paling gadang. Nah. Habis ya. Alah, monggo. 11.30. Supayo kolbu bako basinar, saudara jamaah seluruh ya, baa kakiatnyo sabalun amalan mati ya. Apo yang dibaco, apo ya, caro karajonyo selalu ya. Ya. Baa caronyo supayo nak kolbu ko basinar saluruh jamaah Surau Baru ko? Lai babiat dulu nama nan alun dak tantu. Ah, caronyo ciek jawek dek bon. Babiat. Sasuai jo zikir nan lah diagiah dek guru. Karajoan lah tu. Di ma zikir, Pak? A yang alah ditalkinkan, a yang alah diajan, itu yang diamalkan sabalum awak mulai baramal. Sabalum awak mulai sumbayang, awak pasang tu. Tapi awak alun ado diajan dek guru itu lai, berarti rugi awak mah dapek. Jadi awak rugi, buya awak alun babiat. Ah, yo, baiat yo. Jawab sendiri. Nah, jadi model itu. Jawab sendiri. Yo, memang model tu caro awak, ado caro nan lain ado. Baa kok model tu? Karano guru awak ko dapek dari guru awak. Guru awak ko dapek dari guru awak, guru awak dapek dari guru awak, dapek dari Abu Bakar As-Siddiq, dapek dari Rasulullah. Itu nyo agiah amalan dek Rasul ka Abu Bakar. Kini amalan tu nyo pakai dek guru awak. Amalan, dengan amalan itu tadi tu, barasiah hati Abu Bakar. Lah terbukti. Barasiah hati Salman Al-Farisi. Lah terbukti. Barasiah hati Syekh Bahauddin Naqsabandi dek, lah terbukti. Bukti yang itu tu yang dipakai dek guru sampai ka guru. Itu yang disebut dengan silsilah ilmu. Ha, makonyo ado urang mangaku mursyid tapi indak ado silsilah, eh. Ha, mursyid odong-odong namo itu. Tetap bersilsilah. Ha, yang kito baco sasudah tawajuah tu, ha, itu yang silsilah namo. Satiok tarekat pasti ado silsilah. Kalau ndak, ndak sampai ka nabinyo doh. Ha, jo amalan itu tadi, itulah awak mulai beramal zahir dengan amalan batin tadi tu. Kok ndak dapek wak, tu yo harus baranjak. Baiat tu mah. Ndak ado caro lain dak. Tapi kalau seandainyo kito pakai amalan zahir, saabih-abih awak mamakai, sabanyak-banyak awak mamakai, lamo masonyo untuak mambarasiahan kalbu. Lamo. Bolah mancuboan. Lamo masonyo. Ndak rasiah-rasiah tu. Singkah urang jo, wak, kironyo sudah tu. Ndak jo, alah, Lah panek awak baco Quran, ambo dulu baco Quran, bae lo baco Quran banyak-banyak. Tapi tetap juo ndak tanang ati tu. Ha, tu tandonyo kan ati awak tadi lun barasiah lai, mako ndak tanang awak tu. Ha, tanang je. Dek corona sajo, ha, lah sakik lo kapalo dek kan. Nah, jadi awak ndak kanai dek corona doh, ha, kapalo awak nan sakik kan, dek mamikian corona. Seharusnyo urang santai sajo kan. Corona tu makhluk Allah Taala. Kalau memang ado suratan awak di Lauhul Mahfuz kanai corona, kanai awak corona, walaupun awak pakai masker, cuci tangan tujuah kali sahari. Manyuluak dalam karuang, nah, dalam karuang tu bana coronanyo. Kalau memang itu takdir. Itu nan kaji tu ya, tu. Itu bananyo. Tetapi syariat kito pakai. Ah, contoh syariat, yo awak hati-hati kan itu. Di dalam hati wak, tauhid wak pakai jo, corona ko makhluk Allah. Kalau ndak Allah nan ndak, ndak jadi. Nah, pakai lo tu. Ah, nan pakai lo ilmu hakikat wak. Corona ndak kanai corona, yang pantiang wak zikir. Nah, tu yang paralu lah. Emang kanai corona wak, tahanti lo wak dek malam Lailatul Qadar, ndak bisa jo awaknyo. Diisolasi dalam di rumah sakik, di situ wak buek amalan Lailatul Qadar dalam rumah sakik, kan bisa. Jadi ndak ado penghalang. Kalau awak lah baniat nak, Tangku. Ah, cuma nan kan, yang menghalangi diri awak tu sebenarnyo awak nan menghalangi diri awak. Nah, awak ko banyak alasan, nah, kan itu makonyo terhalang-halang awak dek alasan. Sebenarnyo ndak ado penghalang. Hakikatnyo kan halangan tu dari Allah Taala sajo. Nah, yang iko kan bayang-bayang sajo. Ado antaro ado jo ndak ado, bantuaknyo ado jo sabana ndak ado, gitu lah. Nah, itu. Bantuaknyo nan ado. Bantuaknyo yang ado. Sabana yang ado, yang wujud tu kan yang sabananyo kan Allah Taala. Selain Allah Taala tu kan majaz. Nah, kan itu dalam kaji nak tanggo. Selain Allah Taala tu majaz. Jadi nan intinyo bana, Tangku, ibadah awak nan basuo bana dalam malam Lailatul Qadar tu, tu baru dapek pahala 1000 bulan. Ya, ya, ibadah awak di malam tu. Awak sedang beribadah kan gitu. Sedang. Tahu ndak tahu awak, ndak masalah kan gitu. Baco Quran awak di malam tu, baco Quran awak tu pahalonyo samo dengan baco Quran 1000 bulan. Ndak ranti-ranti. Ha, tu gadang pahalo e. Ambo ndak tabayang dek malaikat mancatatnyo tu sakik tangan. Banyak, ondeh, banyak amalnyo. 1000 bulan ah. Baa caro mancatat sapanjang karateh tu. Kalau dibandiang ka awak, cuma malaikat tu ado lo caro e kan. Jangan awak bikin-bikin. Oh, Tungku, boleh serius deh. Kalau sabanta dengan ibu batanyo, kalabiahannyo di malam Qadar ko, kalau mambaco Quran, awak baramal, awak tahu, ndak tahu awak, nan pahalonyo 1000 bulan. 1000 bulan. Kan awak ndak tahu lah. Tahu ndak tahu awak 1000 bulan. Nah, rakan lamak ini tu. Pokoknyo baramal tadi. Aku ambo Islam ko kan Islam katurunan, ambo ndak pandai di kitab, Pak. Nah, ni samo anak. Ah, ni kecek urang tuo, tuo-tuo tarang ambo dulu. Kalau awak mandapek malam Qadar ka, a sajo niaik awak, a sajo doa awak dikabulkan di Tuhan. Kan betul? Yo. Kok basubuak doa dalam awak dalam bajalan, buku awak tarambiak. Ado awak badoa sinan manjadi Kok a sajolah niaik awak. Ati jadi. Iyo bantuak itu, Tangku. Yo. Iyo bantuak itu. Doa malam Lailatul Qadar ko iyo makabul. Makabul sakali, tajadi sakali. Tajadi sakali. Tapi makbul di sisi Allah Taala tu iyo tabagi. Satu, bisa Allah kabua langsuang sakali. Iyo. Hari itu juo, hari itu juo dapek. Duo, Allah ganti jo yang lain yang labiah baiak. Awak minta oto, nyo agiah dek Allah pesawat. Nah, kan lamak tu. Nan katigo, Allah tunda di akhirat nyo agiah dek Allah. "Ud'uni astajib lakum." Mintak ka Aku, cek Allah, Aku kabulkan. Ndak duto Allah Taala, iyo nah, tapi duo, tigo caro mangkabul. Partamo, langsuang tajadi. Nan kaduo, Allah ganti jo nan labiah baiak. Nan katigo, Allah simpan di akhirat, insya Allah. Ma nan paliang rancak? Nan katigo paliang rancak. Kok tahu awak mode ko, ya Allah, bisuak di akhirat, eh. Rancak doa mode akhirat, sadolah yang kabua lai. Nah, itu kecek urang bisuak di akhirat tu nah. Mun ndak picayo, cubolah bisuak. Jadi, Ustaz, ado lo kawan baniaik, kalau dapek malam Lailatul Qadar nyo ka mamintak jadi presiden. Raso mah mungkin Jokowi tu tiko badoa tu pas malam tu Qadar mau jadi presiden yo kan. Tapi ko, awak ngaji hakikatnyo lai lah. Patang kami mangaji masalah doa ko. A nan tagarak awak katiko tu badoa, sabananyo saat itu Allah sadang ingin manggarakkan takdir yang akan tajadi ka awak. Contoh, Allah ka maagiah awak, ka manjadian awak presiden, sahinggo Allah garakkan ati awak katiko badoa di malam tu jadi presiden. Sabananyo itu kan lah di dalam garak Allah sabananyo. Cuman sarancak-rancak permintaan tu iyo ndak permintaan dunia. Nah, sarancak-rancak permintaan adalah minta Allah Taala, jan minta nan lain. Minta Allah Taala. Ayo, ado lah kawan baniaik bantuak tu, tarangan. Ko nampaknyo adu-adu. Bantuak takah ambo lah umua ambo kan lah lanjuik ka. Ndak mamungkinan ka manjadi presiden. Kan bantuak tu ndak mamungkin, jo ilmu ndak lah mamungkinan. Cuman lah niatnyo ikhlas untuak maislaman nagara Indonesia. Iko lah cito-cito, yo. Anu yo, Ustaz, sebenarnya, Dok, Ustaz. Nagara Indonesia, kiri ni nagara Islam. Yo. Kok nyampai yo dia. Yo, pokoknyo tigo tadi tu, yo. Sa labiah rancak daripado itu nyo agiah dek Allah. Tanyo simpan dek Allah. Ado pulo Allah ko ingin mangabulan doa, tapi nyo tahan dek Allah Taala. Apo penyebab Allah tahan? Contoh. Ya Allah, jadian ambo presiden, ya Allah. Ambo Islaman Indonesia. Contoh doa yang model. Tapi nyo tahan dek Allah Taala. Baa ka nyo tahan? Kok nyampang diagiah lah paja ko jadi presiden. Dak ka Islaman ko doh. Nyo salamekan pitih di Indonesia ko. Jadi Allah tu kan tahu isi ati awak. Jadi dak patuik jago jadi presiden. Jan leh. Nyo jadian dek Allah Taala awak urang alim. Nyo agiah yang lebih baik dari itu. Contohnya seperti itu. Dan itu terjadi. Nah, jadi nyo caliak dek Allah Taala, iko mudarat beko ko mah, cek Allah kan. Nah, nyo ganti dek Allah nyo lebih baik. Ko jadi presiden nyo labiah kacau lah dari Jokowi beko ko mah, ya kan. Mako nyo ganti dek Allah. Urang azan dilarang kareh-kareh. Tibo nyo jadi presiden lah, buliah urang azan dia kan. Ambo jawab, ambo. Nah. Ambo jawab pertanyaan ambo itu sanatang. Ndak jadi presiden lah, ambo. Cuma digantinyo di itu lah, manjadi buya gadang. Amin, amin. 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 Jadi presiden di akhirat nak Tuanku. Ah, iya. Ambisi, kuek. Alah, alah, Bu, alah sana timbul menangkan. Ayo, Dewa, ko lah panjang lah, lewa-lewa lu, tidak, tapi ko manyalang mato lagi. Oh, Ndo. Kini pasang lah niat, Ndo, untuang-untuang mau kabur, iyo, lawak, iyo, tu. Tuanku, Tuanku manyambuang yang tabasa tadi, Tuanku. Awak ingin, misalnyo kan, babaiat, misalnyo. Tapi, oh, tertunda-tertunda aja, abah melawan atau melawan rintangan gitu, misal. Ado halangannyo, nak, masa? Gitu. Kalau awak dulu alun siap, mangkasuik alun siapnyo, awak ko samo jo, anu, alang-alang putiah, kito lah bawa di angin, kito bawa di angin. Alun mantap lai jadi tu. Alun namuah. Jadi model ko. Partamo mati ko awak ndak tahu bilo ka mati. Nah, satu. Nan kaduo, katiko awak ka mati, a nan ka awak bawa pai ka mati. Dan jo a awak mati. Nah, seluruh ulama bahkan para nabi takuik mati dalam kaadaan su'ul khatimah, mati buruak. Artinyo, tangga iman sabalum mati. Bisakah model tu? Bisa. Awak nan ado di surau ko, ha, kapia awak sabalum mati, bisa tajadi. Seluruh para nabi se lai takuik, awak nan nabi tu. Sedangkan nabi se lai takuik. Mako jo a ka dibaok mati, iyo jo amalan tarikat. Jo zikir nyo agiah dek guru tu nyawa tu pulang. Dimasuakan nyawa ka dalam tubuah jo kalimah la ilaha illallah, Dikunci nyawa di dalam tubuah supayo ndak pai dari tubuah jo kalimat la ilaha illallah. Beko akan diambiak dek malaikat Izrail, ya, dengan kalimat la ilaha illallah. Jo kalimat itulah awak pai bisuak nyawa ko. Baa caro e? Nah, iyo masuak tarekat. Caro e tu yang ado di tarekat. Kalau ndak tahu caro e, bacolah la ilaha illallah tu, bisuak ndak pai-pai ka nyawa tu doh. Nyo sentak gadang dek Izrail. La ilaha illallah, la ilaha illallah, cewek lah muluik kan. Ha, ndak amuah kaluanyo doh. Kalau ndak jo kaji, nyo kalua, ndak amuah kalua. Sedangkan urang melok oto, salah tokok dek pacah oto tu nak. Kalau ndak nan sakik, nan nyo tokok lain nan tajadi. Apo le? Ha, kaji ko ko. Ha, iyo jo caro. Baa caro e? Ha, tu lah tanyo ka guru. Bara banyak guru awak di surau. Buya Karim tu ah. Alah pai lo Buya Karim ah, alun jo awak mangaji lai. Ako lah pai lo tuanku ko, alun jo awak mangaji lai. Ah, jadi awak kan. Indak eh, awak sado pi ka pai je kan. Pikir urang nan tiga, nan tiga itu. Ah, sabalum awak bapikia-pikia, nyo lai makonyo capek lah basagaro. Jan ditunda-tunda lai. Sabek, nah, ko sabek. Tunda manunda tu biasonyo setan nan bisiak. Ah, kecek setan, umua panjang lai tuanku mudo lu. Bisuak lah, lagak gaek tuanku do nan ku Karim baru eh aceh. Kiro nak sampai umua tuanku mudo ku Karim tu kan, nah, sia ka baik aceh. Indak eh, kok seandainyo. Mudah-mudahan nyo panjangan dek Allah. Nah, amin. Kalau guru jo nak pai, awak lai ado jo, ado jo guru kata. Ah, ni tu bisuak, ah. Ba kecek urang-urang awak. Nah, ado guru baraja nak namuah. Baraja nak namuah, guru nan ndak ado. Yo sia ka pai baraja lai. Tibokah maso itu bisuak? Akan tibo. Akan tibo maso seluruh ulama Allah matian, jo a yang ado di dalam dado ulama tu Allah bawa pai, mode itulah Allah angkek ilmu ko. Ka sia se awak baguru, maka akan baguru awak jo urang sasek. Ka sia se awak ka baguru, baguru jo urang bodoh, bisuak masonyo akan tibo. Sabalum maso tu tibo, kok lai masih ado guru awak, ayo sagaro. Ha. Alah mode tu ceramah ndak juo ngaji suah. Ayo, ayo. Tapi hati-hati, hati-hati. Ko kito hati-hati bana. Nah, iko yang paralu dihati-hatian dek jamaah, jan sampai awak nyo takdirkan dek Allah Taala manjadi hati urang yang tatutuik. Apo tu hati urang nan tatutuik? Dak nyo agiah kesempatan dek Allah untuak pai baraja. Dak nyo agiah. Nyo sibukkan dek Allah jo dunia, dak ka nyo agiah Allah sampai mati. Rugi sarugi-rugi urang. Hiasi karajo dunia. Hati-hati, sabalum itu tajadi, sabalum hati tu nyo tutuik dek Allah Taala, lai tabukak kini nyo, gunoan capek. Nah, makonyo urang yang nyo masuak Islam, misalnyo nyo kapia, nyo masuak Islam, saat itu juo aja langsuang la ilaha illallah, jan ditunda-tunda. Oh, ka acaranyo di masajik, acara tu beko lo lah. Pokok saat itu ajan la ilaha illallah. Ikhlas ndak ikhlasnyo, tapaso ndak tapaso, ajan lu. Kok nyampang mati nyo sabalum tu, nyo tanyo dek Allah Taala, "Baa kok lambek na ajannyo?" Ah, tangguang jawek, cek Allah kan. Ah, awak nan babedo deh. Itu masalah urang masuak Islam. Apo lai urang Islam yang pai mangaji. Ah, jan tunda-tunda. Kecuali yo memang uzur bana. Alah ka pai mangaji, malangkah ka rumah, takaletak langsuang di muko rumah tu. Ah, yo ndak bisa pai. Tapi sabalum tu tajadi, ah, masak kalah lo jo amak-amak awak nan lah gaek-gaek ko, ah. Pokoknyo masih bisa, Honda. Nah, masih bisa Honda. Amak-amak awak bajalan kaki dari rumahnyo lah payahnyo bajalan. Tibo jo surau. Awak, ah, kancang bajalan ndak tibo surau doh. Tu ndak awak nan masalah tu, hati awak bamasalah. Nah, ko bahayonyo. Tapi insya Allah jamaah surau baru lai ndak model tu. Jamaah surau baru, rajin-rajin. Kalau ndak ka rajin, ndak sabanyak iko nyo tibo. Awak ubek, sampai di dakek surau. Awak lah ado rumah di situ. Adiak nakok ka surau baru, awak buek lah tampek. Itu tandonyo Allah garakan mah ka surau tu, tu. Ah, itulah tando, itulah garak dari Allah sabananyo tu. Nan sabananyo mano Allah kecekan mode ko ah. Pak, ya. Ah, tu nan surau baru tu. Ah, tu tampek urang ngaji, ah. Ah, pailah ka sinan. Itu sabananyo bana, mah. Dari tapi danau jo ka surau kamari mah, Tangku. Dari tapi danau sakarang, Bang. Ah, limo sajik balangkah. Babahayo gitu ya. Ah, cuma ya, Bang, ada lah. Jadi, untuak baiat, jangan dicari pantas ndak pantas, yang penting baiat se lu. Sudah baiat, baru pikia pantas ndak pantas. Pantas beko. Nyo pantas sajo beko tu nah. Iko lah 100%, Wak. Oh, alhamdulillah. Ndak, ndak, Wah, lah 100%, alhamdulillah. Nah, siap-siap salah. Mudah-mudahan, ah, sudah, lah sudah, ko Ramadan, ko, yo banyak yang baiat. Banyak, siap-siap salah, Tuanku. Kok ado urang babiak kini, bialah tu. Jan sampai ayam batalua dalam padi mati kalaparan ko. Ah. Iyo, iyo, betul, betul. Itu pasan ambo ka Indo ya. Ada. Samo dengan yang ambo sampaikan tadi tu, ah. Awak kan itu, kalau hujan hari nak datang. Indak, itu contoh maksudnya. Ndak apo doh, ndak model itu sabananyo. Itu contoh, eh. Iya, waktu itu sabananyo. Kok main bocor-bocoran? Nah, jadi sabananyo isinyo model ko, ah. Isinyo model ko sabananyo. Rahasia masing-masing. Contoh, ujan ari, ndak tibo e ka surau. Tapi kalau lai nan kolbu yang di rumah tu nan tibo ka surau, ah, ndak paralu lah tibo ka surau. Ah, bukti e tibo ka surau, tibo di surau rajin awak tibo. Dibuek tawajuah hati kama-kama, apa iye, ancak jan ka surau. Labiah rancak urang di rumah tadi. Tapi jan buek alasan, "Baa nak tibo ka Sutan?" Kolbu lah tibo surau Tuanku. Ah, ndak lo buliah ado itu doh. Kaduo-duonyo tibo. Jo awak jo kolbu tu harus tibo. Tapi biaso kebanyakan ndak tibo ka surau ko, kolbu ndak tibo isuak. Biasonyo model tu. Cuman nyo kan ado, Ustaz, kalau hari ka ujan, hari gabak. Ah, katiko gabak, ka surau ujan, katiko ujan. Ah, tu lah langkah capek tu. Sadio payuang sabalun ujan namonyo tu. Yo model tu. Iko ajang curhat. Ndaknyo rancak model tu nak jaleh kan, supayo tahu lo guru, ah, sabananyo isi ati jamaah tu kan. Saling curhat. Yo, waktu mudo kan lo lah ujan, sabalun ujan kan bisa. Masalah bukan KTP, beko. Kak Coki. Ah, alah lah nampaknyo nak. Ah, lah sajam awak mangaji mah. Pas sajam. Ah, yo, ndak batanyo tu. Aku sengaja nak. Ah, nak kuliah. Jadilah. Yang ujang-ujang tu, eh. Tanyo, kan doso ko ado amalan yang bisa doso tu ilang, Ustaz. Ah, kalau pahalo ko nyo bisa ilang atau apo, Ustaz? Apo indak, Ustaz? Kalau bisa, apo se perilaku yang mambuek amalan wak ilang jadi amal ibadah? Misalnyo, kok dapek wak malam tu kadar 1000 bulan, kiro bisuak-bisuak kok, oh, karajo iko, kiro ilang nah, kan, oh, sayang. Lah panuah amalan di malam Lailatul Qadar. Wah, lah baok amalan 1000 bulan. Full, sampai bulan Syawal. Ah, di bulan Syawal abih amalan tadi dia. Penyebab abihnyo, satu. Nah, yang partamo manggosip. Nah, weh, anak si anu tu, ah, iduang e tempang. Contohnyo. Gosip, mancaritoan buruak urang, ah, amalan wak agiah urang. Agiah saketek. Satu. Nan kaduo, basabuik-sabuik amalan nan patang. Bakecek ka kawan. Patang Ramadan, patang onde. 20 rakaat dek sumbayang tahajud malam Lailatul Qadar, jang. Wah, bacaritoan amalan awak ka urang dengan niat supayo riya, mako saat itu abih, eh. Ha, jan disabuik. Ha, jan disabuik itu aniang se lah. Ha. Lai barama tang? Lai. Itu sajo. Ha. Yang katigo, amalan yang dilakukan tadi dengan niat selain Allah Ta'ala. Nah, mako kosong ni. Kosong. Abih yo. Nan kaampek, tibo-tibo murtad urang tadi. Abih amalan. Nah, mudah-mudahan awak lai ndak ado model tu. Nah. Dan banyak lai penyebab yang lain. Itulah kiro-kiro penyebab yang membuat amalan tadi habis. Cuma, baa jalan kaluarnyo, apo yang paling penting, jalan kaluarnyo. Solusi. Baa supayo amalan tadi ndak abih, iyo karajoan amalan tu jo ikhlas. A tu nan ikhlas, ikhlas tu kosong hati selain dari Allah. Katiko baramal tadi, kosong hati selain dari Allah. A yang ado di dalam kalbu tu hanyo Allah sajo. Bukan Allah yang talatak dalam kalbu, yo. Allah nan takana katiko baramal tu, baramal karano Allah tu maksudnyo Allah nan takana katiko baramal. Solat karano Allah maksudnyo Allah nan takana katiko solat. Usahokan walaupun dak full. Itu jalan kalua. Kalau lah model itu, dak ado tandiang amalan tu. Amalan yang ikhlas di dalam hati, ikhlas manuruik Allah, dak ikhlas manuruik awak doh. Ikhlas manuruik Allah, mako amalan tadi tu ndak ado tandiang dia. Ndak ado tandiang. Aselah banyak amalan, ndak ado tandiang jo amalan ikhlas tu. Saketek tapi ikhlas, ndak ado tandiang. Cukuik je itu. Salasai dek masalah. Nah, mako, baa caro supayo ikhlas? Nah, yo baiat jo ujuang-ujuang. Sado alah kaji pasti ka siko baiat. Baa caro supayo ikhlas? Mangosong ati dari selain Allah, baa caronyo? Dengan zikir. Baa caro zikirnyo? Masuak tarekat. Nah, kan ka situ jo baiat tu. Makonyo ambo kecekan amal tarekat ko, ayo. Pertamo, ilmu yang langka di akhir zaman, dan iko adalah mutiara yang tersimpan yang payah mancari. Alah, sedangkan urang lai baiat, se lai payah inyo maikhlas-ikhlasan diri. Apo lai yang ndak baiat? Nah, itulah kiro-kiro. Nah, jadi, kesimpulan kito pado malam hari kini, karano jam lah lanjuik, nah, lah pas tangah hari, tangah malam. Lanjut lah. Dek ko, awak misalnyo kan mangaji, tapi awak misalnyo bertetangga, hubung bertetangga ko kurang rancak, baa namonyo tu. Mungkin di ati awak lah bisa untuak mano, tapi dek perilaku urang ko indak rancak, agak payah juo awak mamaafkannyo, baa tu. Yo, caro awak betetangga. Hubungan silaturahmi awak betetangga. Ya. Doso ka Allah Ta'ala, doso ka Allah, minta ampun, salasai masalah. Doso ka manusia, yo minta maaf. Model istilah awak istighfar, kalau manusia tu ndak maafkan, ndak salasai doso tadi. Cuma awak kan disuruahkan minta maaf kapado urang. Ya, misalnyo lah tigo kali, ampek kali, Ngku. Ya. Oh, ndak amuah nyo mamaafkan. Ndak amuah maafkan tu, aleh. Ya, ndak, yang pantiang awak disuruah minta maaf. Ya, lai salalu hari minta maaf. Ya. Kalau urang tu ndak maafkan, tu urusan urang tu jo Allah Ta'ala lah itu. Ndak awak lah itu. Ha, baa kalau seandainyo awak urang yang minta maaf ka awak, awak ndak amuah memaafkan, berarti ado masalah di dalam hati awak. Baa caro manyalasaikan masalah tu? Baiat caronyo. Barasiahannyo. Berarti ado masalah dalam hati awak tu. Mako ndak bisa awak maafkan inyo. Ado masalah dalam hati awak. Baa caro manyalasaikan masalah dalam hati tu, ha? Iyo di tarekat caro. Iyo kan diri awak sandiri, ya, Ngku. Ha, itu kalau awak yang memaafkan. Diri awak sandiri mambarasiahannyo. Ha. Kalau inyo ndak narimo, awak yang barasiahan diri awak lai. Ha, iyo. Kan dak kayak itu. Yang pantiang awak lah minta maaf. Ha, itu terserah inyo lah, itu maaf ndak maafkan. Iyo, banyak awak minta maaf. Anu, Ustaz. Awak minta maaf, Ustaz. Urang tu ndak tahu awak lah, mak, awak caro Ustaz, urang tu jauah. Ha, iyo. Di dalam kitab Siyarus Salikin pun dijalehan tentang masalah tu. Misalnyo awak pernah badoso jo urang, kemudian awak ka minta maaf, urang tu lah mati, atau urang tu ilang antah ka ma, ndak tahu awak di ma nyo lai doh. Mako caro yang partamo, alah awak cari urang tu ndak basuo. Wak hubungi keluarganyo ndak basobok. Kalau lai basobok jo keluarganyo, jo keluarga ahli waris, wak minta maaf. Ndak baa doh. Bayia. Utang piutang tu yo bayia bukan. Utang piutang babayia tadi kan. Bayia. Kok saandai ndak basobok, apo? Bacari urang ndak basuo, keluarga antah ka ma. Ndak ado ciek alahnyo lai doh. Tah di ma urang tu kini ndak tahu doh. Dan tah di ma lo keluarga ndak lo tahu doh. Kalau ja kejadiannyo seperti iko, ha, dijalehkan oleh Syekh Abdul Somad, kato beliau, caro, bukan Ustaz Abdul Somad ya, Syekh Abdul Somad Al-Palembangi, 200 tahun yang lalu beliau hiduik, ulama dari Palembang. Kecek beliau adalah caronyo dengan maminta maaf ka Allah Ta'ala sajo. Mudah-mudahan Allah Ta'ala maafkan doso tu. Iyo, ndak basuo urang. Ndak basuo urang tu lai. Termasuk utang piutang. Kalau utang piutang, misal utang sajuta, sadakahan pitih sajuta, ka masajik, ka musola, ka pasantren, ka urang, sadakahan pitih sajuta tadi dengan niat untuak mambayia utang awak. Atau ka surau ge lah. Atau ka surau, boleh ka surau awak ko nak, Wak? Rancak ka surau awak ko lai. Kama lo awak ka cari, rancak ka surau awak, kan? Ka surau awak. Waduh, ya, dah surau utang bantuak tu, ya, Tuanku. Nah, bisuak ditunggu dek Tuanku suak lagi. Nah, kok ado yang model tu. Ndak baratuak, Tuanku. Apo tu, Tuanku? Ah, dulu leh. Bakecek, ndak, bakecek Buya Santa ko babayia pitih ko. Tapi ambo mancicil, pernah ambo utang lah. Dek banyak, ya? Ya. Tapi ambo cicil tiap sakali Jumaik 5.000, 5.000, ba tu. Ya. Salasai. Urang lah ambo cari, ndak usah bawa urang tu, Bang. Tapi jadi, insya Allah lah lunas sampai kini tu, Bang. Ado hal yang wajib awak lakukan. Pertamo, istighfar, tobat kalau awak badoso, tu wajib hukum. Yang kaduo, bayia utang wajib hukum. Bilo wajib bayia utang? Katiko awak ado pambayia untuak utang tadi, mako saat itu wajib awak bayia utang. Jan awak bali onda tu. Ha, kadang pambayia utang lah ado, awak bali yang ka nan lain. Ha, kecuali memang kebutuhan tu primer, kebutuhan pokok. Ado pitih pambayia, langsuang bayia utang tadi. Kalau awak cicil buliah, buliah. Cuma, ko ado lo cumanyo. Kok nyampang cicil alun salasai, awak lah salasai. Awak manyicil alun salasai, dan awak lah salasai. Bayia utang awak bisuak di akhirat. Bayia utang akhirat tu ndak ado lamaknyo doh. Pahalo awak, awak agiah ka urang. Padahal tu berharga. Ah, ndak ado pahalo awak doh, doso urang tu nyo agiah ka awak. Bara ruginyo awak bisuak. Rancak kini salasai lai. Kalau memang awak ndak ado doh, ha, pambayianyo, ha, tu iyo semampunya lah itu. Kalau memang ndak ado. Kalau dibayia anak wak, lai salasai utang tu. Oh, salasai. Tergantung niat. Makonyo kan, urang maningga tu kan basabuik anu, dek ahli waris. Yang manyalasaian sia? Ahli waris. Ahli waris. Kan ndak mungkin urang maningga tu manyalasaian. Iyo, kan lai salasai. Salasai. Jangankan itu, sampai haji sajo lai bisa urang bayia. Lah mati urang tadi, dihajian yo haji badal namonyo kan, bisa. Puaso pun bisa. Dipuasokan yo, misal ado puaso nan tingganyo 3 hari, buek puasoan yo. Untuak niat untuak mambayia puaso si jenazah, bisa. Dalam kitab Fathul Qarib dijalehan. Nah, kalau sambayang, alun basuo mulai dapat. Nah, iyo, bisa. Ada soalnya pernah dengar. Sumbayang. Kalau nyo manjadi nazar, nyo wajib pulo awak mangganti. Kalau nyo manjadi nazar si jenazah, ah, iko bayia sumbayang mudeh je. Lah 20 tahun dak sumbayang, iyo nyo. Contohnyo kan, kalau nazar tu iyo baru sumbayang. Tapi kalau ndak nazar, ndak tahu ado contohnyo kan. Beramanah kan. Misalnya itu berapa salatnya tidak dibayarkan, itu kan wajib kita bayar. Nah, wajib awak bayar tu. Atau nyo bawasiat, ya kan? Ya, wasiat sabalum mati kan. Kalau pitih awak di urang lai, Ngku. Ha. Misalnyo utang, urang utang di awak. Awak minta pitih tu lai. Ah, awak minta pitih ndak ado doh. Yo. Lah awak minta maaf ka inyo, inyo ndak mau magiah doh, baa tu. Oh, itu rela, rela lai. Baa cek awak mangarehnyo lai kan. Kan ndak mungkin awak tembak ajo badia tu kan. Yo, heboh jo awak di akhirat nanti tu. Jadi, aman sajo tu nyo. Bahkan labiah rancak lai. Partamo awak minta dulu. Ndak mau agiah doh. Ah, ikhlasan sajo lai. Maksud ikhlas tu labiah rancak lai. Karano di akhirat bisuak banyak awak dapek deh. Rancaklah di akhirat awak dapek banyak lai. Rancak utang-utang lai. Manabuang awak. Ah. Yo. Bautang awak ka urang nan payah bayia utang, ah, tu rancak bana tu. Lah jaleh nyo payah bayia utang, bautang awak ka inyo. Tapi jan lo, aku utang lai, jan lai, di akhirat sajo lah isuak je. Ndak lo buliah model tu. Lah nyo bayia utang ka awak, jan lai, di akhirat sajo lah isuak je kan. Ndak lo buliah model tu. Ndak lo buliah, ya. Nah, iyo. Nah, jadi itu sajo. Ah, lah panjang leba lah ka mapai sampai ka masalah fikih, tibo-tibo ka pitih-pitih. Intinyo, ambo ingin simpulkan di malam kini, apo amalan yang alah didapekkan, kocek. Zuk yang alah didapekkan di dalam kamar suluak. Zuk yang alah didapekkan, raso yang alah didapekkan di dalam kamar suluak. Raso yang alah didapekkan katiko tawajuah, baok itu di dalam sumbayang, baok itu di dalam baco Quran, baok itu di dalam lalok. Baa caro e, sabalum baco Quran, Sabalum samayang, sabalum lalok, iduikan raso tu liak, baru lalok. Mako, urang yang takalok di malam Lailatul Qadar, kalau zuk zikirnyo iduik, mako Allah catat pahalonyo 1000 bulan tadi. Nah, dan iko bana inti daripado malam Lailatul Qadar. Iduikkan zuk masing-masing. Nah, mudah-mudahan Allah Ta'ala mudahkan kito untuk menghidupkan zikir. Amin. Berkat bantuan daripada orang-orang soleh, guru-guru kito, berkat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan berkat pulo seluruh rahmat daripada Jibril dan 70.000 daripada malaikat, Allah Ta'ala mudahkan hendaknyo kaji ko kepada kito. Pacah hendaknyo kaji ko, sampai hendaknyo kepada Allah Ta'ala. Sekian yang dapek ambo sampaikan, mohon maaf atas segalo kekurangan dari kekhilafan dan kurangnyo ilmu ambo. Seluruh nan bana itu dari Allah Ta'ala, garak daripada Allah Ta'ala. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, terima kasih banyak kita ucapkan kepada beliau yang telah panjang lebar maagiah kaji kepada kita nan basamo. Insyaallah, Ibu, nan ma nan ka pulang diizinkan pulang, nan ma yang tetap di surau, insyaallah kita hidupkan malam Lailatul Qadar di ateh, karena dibimbing langsung dengan berjamaah. Kemudian, mungkin ado yang ka baiat kini, mako boleh awak sejenak tenang sambil mengamalkan apa yang telah disampaikan oleh Ustaz tadi. Terima kasih banyak kepada Ustaz. Banyak-banyak kita berterima kasih karena yang disampaikan dari beliau tadi adalah saripati tasawuf. Itu hanya orang-orang yang mengaji tasawuf yang bisa menyampaikan seperti itu. Itu adalah saripati tarekat, buah daripada tarekat. Jadi, terima kasih banyak. Alhamdulillah, iko kahandak Allah juo, Ibu. Ndak salah, beliau ambo telepon tadi jam 3 lewat. Jam 3 lewat ambo nelpon beliau tadi. Beliau sedang ndak di rumah, dijanjikan jam 4. 4.30 ambo telepon beliau baliak. Alhamdulillah, Allah garakkan hati ambo untuk menelpon beliau, Allah garakkan pulo hati beliau untuk maiyuan. Alhamdulillah, beliau hadir, lah magiah kaji. Tu nan ambo sampaian ka beliau tadi. Lah taragak nan mandanga kaji Ustaz, mohon bana Ustaz kamari. Ustaz, ya? Alhamdulillah, beliau kabulkan dengan izin Allah, dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, terima kasih banyak kepada Ustaz. Jadi, silakan awak sejenak istirahat sambil beruduk, nan ma nan ka beruduk, kemudian nan ma nan ka mangopi, ngopi. Boleh dipesan lagi nan ma nan labiah kopinyo. Ha. Dah tutup. Oh, lah tutup. Aduh, lah tutup. Ah, dia bukak lagi, bukak lagi. Ah, nan ma kadai bukak sampai pagi. Nan ma nan ka masan kopi, ya. Karyawannya sih. Khusus. Ah, ya. Di assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jadi, dak baa minum kopi dengan niat untuk kuaik, dak baa dah. Minum kopi dengan niat untuk kuat beribadah. Moga-moga Allah bantu melalui itu. Amin ya rabbal alamin. Hah? Oh, di rumah dilakukan. Baalah kamu jawek ka Tek Pi, ya. Kalau ambo samuan, kok pulang beliau, kok indak ambo samuan, kok berang lo suami beliau. Ah, jadi kamari bedo, ya. Ah, moga-moga samo kito sarahkan kepada Allah. Nan jaleh, bedanyo kalau di rumah sorang, kalau di surau berjamaah, al jama'atu rahmah wal firqatul azab. Mudah-mudahan kalau di rumah, David, dengan suami menghidupkan, hidupkan malam, yang penting hidupkan malam Lailatul Qadar. Ah, boleh, David, ya? Pulang buliah, kalau di surau buliah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tuanku didoping jo Habatus Saudah kan, Wak? Oh, mantap. Mantap. Jangan geger ke orang telur kubah. Ndak, sayangku. Minyak zaitun sama habatus sauda. Beko siapa sih dia nak cerita? Tidak, nanti kalau habatus sauda. Tapi kalau di Sumatera sih, jadi. Jadi sakali makan dua. Setan tu harus habatus sauda. Tapi kini lah dibuek urang jadi kapsul. Minyak zaitun. Dah, aku ke mana, dah? Apa, Bang? Oh, iya, iya. Lupa saya dulu, Bang. Gabung-gabungkan, tolong. Mau minum teh? Tidak, ini. Oh, makan keduanya. Iko nak ape tu pulang. Apo itu? Iyo, makan sajo. Ini kan, apolagi awak malam ka batangga kan, untuak batangga. Indak, kini makan kaduonyo. Iyo, beda-beda. Iyo, koko habatus sauda, yang ciek minyak zaitun. Ape, ape, ape. Oh, Ustaz. Etek mau? Habatus sauda? Indak. Nita mau? Hah? Habatus sauda? Betul sekali. Betul sekali. Tapi ada triknya. Bukan pakai kuncinya. Hah? Nan pendek, ah?